crime, plots and properties, WhatsApp channel nakabanta ka junior day yatit, yaki jaka ki ying ki nong ying ki commercial space ba giway. Hakane ka WhatsApp channel ki dan advertisement terwadi yaki ying ki jaka tanglang ba ka WhatsApp jangpi. Follow yakane ka WhatsApp channel menta, tan link ko dan ha description. Shibanta Bandrakhe yaka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ka FKJGP West Jaintia Hills kalapalong daka awareness program halar kopang breaking the change prevention treatment and recovery for all ya ka program labanta haki ar banta ka banta bandengkong lapalong haka four step kawei baje daka rally march pat kachingra placards pyrshah ya udroks kabalai shimbanta dagi kena school Naki school baper jong ke West Jaintia. Kani ke program kalau sedang nakeng nang ba Government College Jawai bat ya tersyadu District Library. Ya kabenta kabaar lapelong haka porsi beji no paisni. Vice President CEC uba in charge ro ya ke Jaintia Hills uba kitbok lang nong pelang ulapenya ya kani ke program ha District Library Jawai. Kiba keren ha kani gasngi kintop yuba N. Pariat, retired assistant professor grade 1, Madam I. Karpran, in charge women police Jawai, Miss Sunita Suna, SSK, DSRC manager, uba H. Mormon secretary ka SURE society, bat naiba Dundi Cliff Kongsit, President ng ba ka FKJGP. Kiwaipat kibakaran hakani gasni kintop yaiba nang kraw borrani General Secretary FKJGP West Jaintia, President JSU, President KSU, President Senjuk Kiwahe Chnong Rilom Jaintia. Man penbernya yakani ga program hakani gasni ayoro yaga jingyelek kai balengkot bat ka badon nongrim kabala ai daga Adventist Higher Secondary School. Bagi beliau juga kilong very much expensive lah anu kata. Di negara yang kaseng gila dawa bakal ada kamardor ya ke state government kejongi bani bu ya kini di state rehab center hamala ke district kejongi kanang ban pensuk ya kini pa ba kumno kila ban ai ya kata ke jing suma ban pelanjuan ya kini kikun samla kejongi na kini kejing ma ka ba up dan akan dikerni bagi di Drok. Te bat nangit sekali balik pagi ke center ke rehab center baka kibadan tu poka ri ke bukit ke jongi kila ban tray shisha ka kam ke jongi mengilang pelat ikut samla ke jongi bat nak ke jikini jong Drok.